Naballigi dagiti aktibidad iti Conor Apayao iti dakkel as suporta dagiti kameng ti Second Apayao Provincial Mobile Force Company. Iti tulong da nagbalin na natalged ken ornos ti panakisangkat iti Conor District Athletic Meet 2026 iti Barangay Buluan Conor. Dito'y nagserbi na pay kas judge iti boxing ken wushu competitions. Na-enjoy mo lang dagito'y nagtutubo kan manurusuro ti trekking aktibidad iti Litalit Falls kadwa ti unit anang ipaay iti seguridad ken lecture iti Anti-Terrorism Act of 2020, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ken Anti-Bullying Act of 2013. Pudno unay nga wan ka paristirag sa kamarikna iti panang ipaay iti serbisyo komunidad.